Te recomiendo que si te gustan mis videos, te suscribas a mi canal y luego selecciones el botón de la campanita para activar las notificaciones. Así vas a ser de las primeras personas en ver mis nuevos videos. Comenzamos. Remedios para dejar de roncar. Bienvenidos, aquí contigo tu buen amigo Daniel Fonseca. Para este video te traigo algunas formas sencillas y económicas para eliminar esos molestos ronquidos que aparecen mientras duermes. Así que si quieres aprender cómo, quédate conmigo. Vaporización de eucalipto y menta. Como una de las razones de los ronquidos puede ser congestión o alguna obstrucción en tu respiración, lo mejor es hacer con 2 cucharadas de eucalipto y 2 de hojas de menta unas vaporizaciones. Esto lo pones en 1 litro de agua cuando esté hirviendo, luego apagas y te pones encima de la olla para respirar el vapor cubierto por una toalla en la cabeza por 5 minutos todos los días. Gárgaras de hoja de frambuesa. Solo necesitas 1 cucharada de hojas de frambuesa que pondrás a cocinar en una taza de agua hirviendo por 5 minutos. Apagas y dejas enfriar para agregar 2 cucharadas de miel, la cuelas y estará lista para que hagas gárgaras con ella en 2 repeticiones de 2 minutos. Esto por 2 semanas todos los días. Ruda y aceite de oliva para los ronquidos. Esta es una especie de crema mentolada casera, donde aprovecharemos la fuerte y descongestionante fragancia de la ruda. Solo tienes que macerar 2 cucharadas de hojas de ruda picadas en un frasco con media taza de aceite de oliva por 2 semanas y listo. Lo usarás aplicando en el pecho y la espalda todos los días antes de dormir. Bebida de ortiga para los ronquidos. En medio litro de agua hirviendo pondrás 1 cucharada de hojas de ortiga fresca. La dejas cocinar por 10 minutos y lo cuelas. Cuando haya enfriado, le agregarás la miel para endulzar. Debes tomar esto todos los días 20 minutos antes de ir a la cama. Infusión de cardamomo para los ronquidos. Solo debes poner 1 taza de agua a hervir y agregarle media cucharadita de cardamomo. Dejas cocinar por 5 minutos y retiras del fuego. Dejas reposar por 5 minutos más y listo. Debes beberla media hora antes de irte a dormir todos los días y en poco tiempo notarás los resultados. Remedios para dejar de roncar. Estos remedios también tienen efectos relajantes y antiinflamatorios para tus vías respiratorias, lo cual ayudará a que éstas no se obstruyan por los distintos factores que pueden ocasionar esto. Usa cada uno de estos remedios tranquilamente, ya que no tiene efectos secundarios y además aportará mucha salud a tu sistema respiratorio. Si te ha gustado este video, no olvides suscribirte y activar la campanita. Comparte mi video con tus amigos. A continuación te dejo 2 de mis mejores videos. Hasta luego.